Maka wah ini public figur ketujuh benar menampayakan belum kawin pina menjadi kit benar sudah. Belum dan ingat ini mama abahnya wah ini mendukung. Nah kayak ini Pak Ai yang dikhawatirkan anak-anak kita nih kayak apa kena? Yang dikhawatirkan ini apa? Anak cucu kita melihat para public figure itu secara umum lah, paham sudah public figure itu siapa? Public figure yang mana mereka bersentuhan, berjalanan, hubungan belum kawin itu diresmiakan dan mama abahnya mendukung juga. Setengah bulan yang telah lewat kita membicarakan bahayanya penyakit sombong. Baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, la yadkhulul jannata ahadun fi qalbihi misqalu habbatin min khardalin min kibrin. Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah berucap, ujar Nabi, la yadkhulul jannah, tiada masuk ke dalam surga ahadun oleh seseorang, yang mana seseorang tadi fi qalbihi di dalam hatinya ada apa? Misqalu habbatin, sekalipun seberat biji sawi daripada membesarkan diri, yaitu sifat takabur atau sombong. Diistilahkan misqalu habbatin seperti biji yang halus atau sepercik daripada debu yang halus ada di dalam hatinya, yaitu sebuah kesombongan yang inya merasa lebih daripada orang lain. Inya merasa dirinya ada diisi kelebihan, tapi inya kada ingat kelebihan tadi datang dari Allah, yang mana kelebihan itu yang ngaran injaman dari Allah Ta'ala, maka kita harus menggunakan sebaik-baik mungkin. Sedikit kita ambil di sini, la yadkhulul jannah ahadun, kada pacangan masuk ke dalam surga oleh seorang pun. Di sini kita mengambil sedikit, artinya siapapun orang itu kada boleh merasa aman daripada sifat sombong ini. Aku jer miskin aman dulu daripada sombong, kada. Sekalipun miskin inya kada sombong dengan hartanya, tapi inya sombong dengan apa? Ada yang lain lagi. Inya misalnya miskin tapi inya pintar, berarti di pintar itulah kaina bisa masuk sombong itu. Oh aku sugih jer, aku hati-hati bener lawan sombong begini bener, kada kawa juga. Nah jadi dimanapun kita berada, apapun profesi kita, kayak apapun kehidupan kita, kita kada boleh merasa aman daripada sifat sombong ini. Kenapa gerang? Iblis ini becari kawan. Nyangaran iblis becari kawan kayak pacarannya, jaka bahasa orang wahin itu merekrut kawan nina kayak apa supaya dapat inya. Sales penjual itu pintar, harus pintar pandir, harus pintar melihat keadaan. Misalnya berjualan di toko, melihatnya pembeli ini nukar baju betawar kada, sebuting, ini sebuting. Apabila
Jeli melihat pembeli ini melihat, oh kada berhitung sidin. Oh sidin ketujuh warna ini, oh sidin ketujuh model ini. Lihat aja, apabila pedagang itu pintar, anu cilejer pian asa cocok pang baju model kayak ini cilejer. Iya jer, pian nah. Pian pokoknya jeli mun makai kayak ini orang pasti cangangan. Ya pasti cangang tuh antara dua, baik bisa kada baik bisa. Acil nih juga diambung-ambung bubuhannya. Ih, ayo nukar dua. Ya sip cilejer. Nah, ya pulang. Ciljar, ini sweater kayak ini cilai musim dingin kayak ini bagus segan pian. Pangulajer. Ayo sudah, ayo nukar dua buting juga. Apabila bisa melihat jelinya seperti apa, kan orang berjualan ini pasti hendak bujung. Iblis lawan syaitan inya kayak pacaranya membujuk merayu supaya umpat lawan inya. Apapun kita wah ini mau jadi ojol kah, mau jadi rumah makan kah, mau jadi pelayan kah, mau jadi grab kah, barang aja. Wajah kawan nikam lejer, sehari ini kawan narik 10 kali aja. Wah siapa gerang dulu jer. Nah sombong am. Takana pulang direview oleh pelanggannya, paman jar pian bau harum pamannya jar, bah maginnya hanyut pulang. Bini membaca bakal lahian di rumah. Nah kayak ini nah, ayo pokoknya siapapun kada boleh merasa aman. Apapun gawian kita, nya ahadun pang bae, tuan guru kayak itu juga, tukang kari kayak itu juga, model kayak itu juga, model berjalan model tuh gin pai belajarnya, han model berjalan tuh aja belajarnya, kada sembarangan pak kayak begitu aja, sipak orang naham, begini. Jadi apapun dimanapun kayak apapun keadaan kita, begini benar. Nah, jadi sombong ini siapapun kada boleh merasa aman. Mudahan selamat sabarataan lah. Hidup ni penentuan pai. Apabila selamat di dunia ni, selamat di akhirat, salawasan jadi selamat. Tapi apabila kita kada selamat di dunia ini, kada selamat di negeri akhirat, maaf, salawasan kita menanggungnya kena. Salawasan. La yadkhulul jannah ahadun fi qalbihi misqalu habbatin. Jadi sudahlah setengah bulan yang telah lewat. Orang memuji lawan kita itu hak orang. Sekali lagi, orang memuji lawan kita itu hak orang. Semalam sudah kalau dipadahkan di dalam kitab sini, apabila seseorang itu sombong maka mengambil sifat Tuhan, mengambil sifat Tuhan, maka jar Tuhan la yubali, aku kada peduli lagi kayak apakah inya. Jadi mun sudah seperti ini kita aiba arit-arit lagi. Dengarkan sebarataan, sifat sombong ini andaknya di dalam hati. Kita kada boleh memponis orang, kada boleh. Mau kendaraan orang larang kah, mau baju orang larang kah, mau surban ganal kayak tanggui kah, mau lapisan baju kayak di salju kah, kada apa-apa, itu hak mereka. Kita yang perlu bersih hati ini, bersih hati ini. Pokoknya apabila bersih hati ini, orang tuh baik barataan. Tapi harus ingatlah sesuai syariat. Kada mun keluar dari syariat, kita melihat kita kada mendukung dengan gawiannya itu. Ingat, kita kada mendukung dengan gawiannya. Misalnya tulak ke haulan, tulak ke acara Isra Mi'raj, tulak acara haul macam-macam, beganding dua laki bini, itu kada apa-apa. Tapi yang digairahkan nih belum jadi bini,
Maka wah ini public figur ketujuh benar menampayakan belum kawin pina menjerikit benar sudah. Belum dan ingat ini mama abahnya wah ini mendukung. Nah kayak ini Pak Ay yang dikhawatirkan anak-anak kita nih kayak apa kayaknya? Yang dikhawatirkan ini apa? Anak cucu kita melihat para public figure itu secara umum lah, paham sudah public figure itu siapa? Public figure yang mana mereka bersentuhan, berjalanan, hubungan belum kawin itu diresmiakan dan mama abahnya mendukung juga. Ya wah ini kekanakan kita tahapal yang namanya riwayat artis ketimbang riwayat Nabi Muhammad. Tahapal talancar mengisahkan oh si anu bercerai dua laki bini, oh si anu berselingkuh, tahu oh si anu tuh anu jer betianan belum kawin dulu ini tahu benar riwayatnya nih. Maka netizen ini 10 tahun yang telah lewat tuh simpannya ada, rekodnya tuh ada. Sedangkan Nabi Muhammad 1400 tahun masa yang silam masih ada rekodnya lagi. Dan sejarah Nabi Muhammad kadada yang kada baiknya. Bujurkah? Nabi Muhammad bergelar dengan Al-Amin. Kada pernah Nabi Muhammad itu Pak Aiwai berdusta. Kada pernah. Nah ini yang perlu disampaikan lawan anak cucu kita. Isra Mi'raj, oh Nabi Muhammad berangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Nabi Muhammad waktu berbaring di Hijr Ismail diapit 2 orang. Siapa? Sayyidina Hamzah, kemudian Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib. Anak kemanakan lawan Mama Rina. Di sini memadahkan Nabi Muhammad itu lawan orang tua hormat, lawan yang anum baik. Nah di sini mengisahkan Nabi Muhammad nih kada ada lagi wah ini tarikh. Coba pang lihat bulik ke rumah, lihati pelajaran anak kita adalah sejarah Islam. Mun di pesantren ada tarikh Khulasah Nurul Yakin. Khulasah itu kan keringkasan juz pertama dulu. Oh ini kelas berapa nih, kelas rendah, berarti diandak di juz pertama. Juz pertama ini apa? Artinya bagian pertama itu kisah nasab Nabi Muhammad dulu. Kisah siapa anak Nabi Muhammad, siapa bini Nabi Muhammad, siapa kuitan Nabi Muhammad, kayak apa akhlak Nabi Muhammad. Kaina pulang tarikh juz kedua pulang. Oh kayak apa Nabi Muhammad hidup dalam kesehari-hariannya. Oh juz ketiga misalnya pulang kayak apa Nabi Muhammad, siapa yang namanya pengganti Nabi Muhammad. Imbah itu pang hanyar Nurul Yakinnya. Naik pulang ke aliyah hanyar Muhammad Rasulullahnya kena. Lalu kakanakan kita nih pinandu lawan Nabi Muhammad. Bah guru jer pesantren banyaknya memang ini maksiat ada menuntut Nabi Muhammad paling kada inya tahu sejarah Nabi Muhammad dulu. Ayo, disinilah kekurangan kita saat ini. Siapa public figure yang inya harus dituruti itu siapa? Ya ulun padahkan di pengajian mana-mana aja tugas guru-guru Banjar saat ini mengenalakan kayak apa almarhum guru sekumpul itu lawan masyarakat. Nah kakanakan yang anum ini yang mereka kada pernah bertamuan ketujuh dalam artian inya itu relawan itu ketujuh cinta bagus, tapi ingat cintanya itu jangan hanya pada saat itu aja. Oke inya cinta bagus, cuman harus dikenalkan lagi kayak pegerang inya dasar mencintai seseorang tuh apa gerang. Kita wah ini mencintai kakanakan kita lalakian artis-artis Korea sampai rambut diturutinya, gaya rambut diturutinya, gaya selawar diturutinya, gaya baju diturutinya. Itu kalau kenapa inya cinta bang? Itulah sudah wah ini
Kemudian pulang lalakian, wah aku cinta artis ngintu jar, kenapa? Wah jogetnya luar biasa jar. Patah-patah misalnya. Ngebor ya, pengobor minyak. Wah, inya cinta loh artis itu. Wah kenapa gerang? Wah maaflah minta rela sebelumnya nah. Buritnya ganal jar. Nah berarti inya ada mencintai di situ apa? Satu fisik yang inya cintai. Kita mengenalkan lawan anak kita kayak apa gerang guru sekumpul itu. Seperti apa? Kisahkan dulu. Hanya cintanya. Dasar alim sekalinya lah. Dasar bertahannya belajar lah. Dasar harat didikan mama abah sidin lah. Ini yang harus kita kenalkan. Memang acara tuh singkat, padat. Kita mengharapkan karena ada majelis-majelis ta'lim yang inya hadir. Cinta lawan wali, mudahan tak kumpul lawan wali. Nah itu aja harapan nih kada banyak baik. Napa melihat keadaan wah ini ya Allah. Ngeri baik. Dasar bujur ngeri kita melihat keadaan saat ini. Napang kakanakan kita kada cinta lawan Nabi Muhammad. Kenapa? Karena inya kada tahu. Kayak apa inya hendak tahu pak? Mun siapa gerang yang melajarinya? Yang melajarinya nih siapa? Coba pang bulik ke rumah takuni pang ikam adalah belajar kisah Nabi Muhammad di sekolahan tuh nah. Itu jadi dasar paling dasar ke orang bunul tahu loh nek. Dasar ke orang ulun nek. Cuman perlu dipikirkan sekolahan anak cucu kita tuh nah adalah mengisahkan Nabi Muhammad. Mun kada ada mengisahkan Nabi Muhammad kayak apa anak cinta lawan Nabi Muhammad tinya. Ya ulun acara di mana-mana saat ini, acara di mana ke Isra Mi'raj itu padahal kecintaan kita Nabi Muhammad lawan kita tuh nah ulun buka sedikit. Mun mengisahkan Nabi Muhammad naik burak, butamun itu sudah ancak kisahnya sudah. Nih menyadarakan nina Nabi Muhammad tuh sayang lawan kita. Bukti Nabi Muhammad sayang lawan kita asalnya 50 kali sembahyang jadi 5 ya. Siapa yang meminta? Nabi Muhammad yang meminta. Jaka Nabi Muhammad teja paela dibari kewajiban kayak itu ranai jazidin. Fas'alhu takhfif li ummatiknya nih di syahid. Nabi Musa tuh lawan Nabi Muhammad berapa? 50 kah? Fas'alhu takhfif. Mintagin keringanan nih kam. Kenapa Nabi Muhammad nih hakun bebulik pak mun ulun secara pribadi yang bebungulan nih menyait sebuting dia pas al-hut takhfif sebuting garis bawahnya li ummatik untuk umat ikam bebulik Nabi Muhammad jakanya sidin waraha pak ay boy 50 beres bulik Nabi Muhammad tuh sudah jakanya Nabi Musa tuh nak kada membuat li ummatiknya nih nah darapan bebulik sidin. Buktinya betawar malaikat Muhammad tuh nah kita mati kah buhan Taib tuh wah ini juga gunung langsung kerubuhakan matian buhan Taif itu nah pegerak tuh ikam teh bedarahan ikam diusir macam-macam apa aja Nabi Muhammad wahum la ya alam mereka kada tahu biar aja kada papa kan itu Nabi Muhammad tapi mun sudah tegetel umatnya Nabi Muhammad umat campur seberataan Muhammad tuh umat ikam dalam neraka masih ada meluncat Nabi Muhammad. Nah sekarang yang menjadi pertanyaan adalah kita nina bujur garang jadi umat Nabi Muhammad dulu. Kalau bujur jadi umat Nabi Muhammad paling kada mengenal maminan duit ini apa? Fas'alhu takhfif li ummatik mintagin Muhammad keringanan sagan umat ikam juga hakun Nabi Muhammad bebulik bahasa coba pikirkan bahkan hadits mengatakan Nabi Muhammad sayang lawan umatnya lebih lagi daripada abah lawan anaknya. Pian abah sebagai abah sayang anak sayang akan anak kah sayang kalau bah piana bah nukar baju bah nukar sandal kayak apa caranya menukarakan anak tadi
Hakun mama abah kada belanja. Hakun mama abah kada tulak ka mana-mana, asal anak kawan nukar baju, asal anak kawan nukar sandal. Ada istilah orang bahari kalau napajar yang di dalam muntung gin di luak asal anak mau. Nabi Muhammad bang lebih daripada itu lagi. Kayak apa lagi? Ini yang perlu kita beritahu lawan anak cucu kita. Miris Pak melihat sudah miris tuh runtuh hai lagi. Miris sudah yuk. Sekolahnya sudah kadada belajar kisah Nabi Muhammad. Sekolahan maksiat dianggap biasa. Tasarah aja sarik-sarik kada-kada. Cuman perlu dipikirkan. Kededepang di hari kiamat itu. Waman nabiyuka itu ada. Kededa di dalam kubur tuh siapa artis yang ikam cintai itu kededa. Kadeda waman nabiyuka. Kemudian pulang di dalam kubur. Siapakah presiden kita yang ke-20? Adakah kadeda kalau? Coba pang cari kitab-kitab pang. Yang ada man rabbuka, waman nabiyuka, wama dinuka, wama i'tiqaduka, wama ikhwanuka. Itu dicari. Waman nabiyuka, siapa nabi kamu? Kayak Pak hendak menjawab, muninya kedepinan di dunia ini. Hampir 99,9% survei membuktikan. Family 100 nih ya Allah. 99,9% keluhan mama abah apabila anak libur Ramadan waktu pesantren libur inya boleh ke rumah, keluhan mereka itu 99,9% anak karamian main HP. Kakanakan itu karamian main HP, main handphone tuh nah. Berjalan, wah ini kurang berjalan tuh, tapi HP-nya Nina. Kuitan pulang menyuruh, nak sudahlah mengaji, sudah baik sekali khatam, maka jadi guru semalam 2 kali khatam, pian pang mengaji lah bah. Oh abah ini 5 kali tamat sudah, apabila bah? Sekali umur kelas 6 SD bertamat, itu kan khataman masal. 2 apabila lulus sanawiyah. Khataman masalah juga. Wadduha warah dibaca. 3 lulus aliyah. Nah. 4 bang, bila bah pian bah khataman Quran. Hendak kawin. Betamat bahadikan orang di kampung. Itu kan wadduha ya. Nah, yang kelima bang bah, bila pian betamat. Kaika mati semalam. Itu kan 4 menigari juga pulang. Baca Quran enggak ada juga. Munakun mencari ada kayak ini Pak. Bapak juga mencari kayak ini mah habisi waktu kita. Inna la yadkhulul jannah. Kada pacangan masuk ke dalam surga. Siapa? Oleh salah seorang, siapapun orang itu. Jadi kita api-api dulu. Jangan sampai kita ini merasa lebih harat daripada orang. Jangan apapun kita gawian kita. Kemudian dan seperti adalah membesarkan diri kelakuan yang dicela. Jadi orang yang membesarkan diri itu maksudnya inya merasa berisi kelebihan daripada orang lain. Ini adalah kelakuan yang dicela, kelakuan yang kada baik. Demikian juga lalawanan daripada sifat takabur, yaitu adalah sifat yang namanya tawadhu. Demikian juga sebaliknya
adalah merendah diri itu kelakuan yang dipuji. Jadi bahasa Banjar yang paling nyaman tuh Pak Ai, kita ini bisa disayangi Tuhan, bisa disariki Tuhan. Disayangi Tuhan apabila kita bujur-bujur jadi hamba Tuhan. Disariki Tuhan mun kita mah ambil pangkat Tuhan. Kada pantas manusia ini sombong. Di mana sombongnya? Kada pantas. Kenapa yang dinamakan semalam sudah, kalau yang jer Tuhan apa? Al-kibriya uridai wal azamatu izari. Kita nih memakai ampun Tuhan masalahnya. Sekarang kayak ini apa? Kita nih nah belajar apa jurang tuh umpat akademik polisi kada. Habis tuh umpat taruna kada. Umpat jadi tes polisi kada. Menukar baju di pasar apa tuh? Subarang apa tuh? Subarang Masjid Nur itu apa? Ya seperti itu Pak. Pasar itulah. Paham sudah berarti Allah. Ada berjual baju polisi. Haram menukar. Menukar pangkatnya nukar pulang juga. Kada kembang-kembang kada. Ini langsung bintang. Bintang 2 pulang. Ada bintang 1 apa Kapolda di bintang 2. Ayo. Berjalan kita kantor polisi, tangkap orang. Kenapa memakai pangkat orang? Sekolah kada seorang. Paling dibawa ke Sambang Lihom ujung-ujungnya. Ujur kalau lain pangkat seorang memakai, bakal tuh pita jakan alahan berdengar. Polisi. Kamu foto video kok inilah. Wah, bagus tajakan lah. Hormat nah. Iya juga Bang. Bintang 2 pulang di sini harat pada Polda nih. Irjen nih. Hubungan yang kabar skrim sana bintang 2 yuk. Sakulah kada suah. 4 akpol kada suah. Langsung gina. Nah, ambil pangkat orang sama kita juga. Kada pintar kah kita nih. Asalnya kada diada-akan Allah Ta'ala. Asalnya kada berakal diberi Tuhan akal. Asalnya kada melihat diberi Tuhan penglihatan. Asalnya kada berharta diberi Tuhan harta. Kenapa sombong? Oh my God Tuhan lah, kada inget kayak melawan aku. Dicela, disariki Tuhan. Tapi sebaliknya mun bujur-bujur jadi seorang hamba tawadhu. Tawadhu itu dia hamba. Ada kawannya anak becong-becong kada kawaran aja. Ada kawannya. Tapi semakin ia menghinakan dirinya di hadapan Allah Ta'ala, semakin Allah angkat. Semakin ia kada hendak masyhur, dimasyhurakan Allah Ta'ala. Ayo, inilah kehidupan kita. Kita kada kawa Pak kalau sudah jer Tuhan makam mastur aja sudah. Kada kawa hendak masyhur. Tapi mun sudah masyhur kita hendak masyhur kada kawa. Biar kayak apa aja besimpan jer Tuhan ikam di muka duduk kita. Tapi kita kada hendak dulu orang memajuakan ka muka, kada juga kita. Oh, kada. Aku tawadhu sih. Jangan. Tanda kita tawadhu, kita duduk di mana aja. Orang menarik kita berusaha kada sampai 2-3 kali pian ke muka guru. Sudah umpatik. Kita harus melihat yang menyuruh ini lain siapa-siapa. Allah yang menyuruh. Tambusakan sedikit. Belajar pian tadi ke muka disuruh si anak lain tuh Allah yang menyuruh. Nah. Salah pulang. Ngini ngarnya cawat tak keluar. Superman kena rana ejar mau pian lajar basi anu menyuruh aku najar disuruh ke muka. Alhamdulillah kayak itu aja dalam hati yang bermain. Biar orang menyambet itu di kisah tawaduk duduk di luar akhirnya sombong juga. Itu urusan orang lolo gue kita belajar nih sagan kita. Sudah dipadahkan sombong dalam hati, tawadhu di dalam hati, kada andak di luar situ pang.
baju compang-camping, orang gamis, rida, imamah, sorban, macam-macam nah dipakai. Sombong itu jar. Ada nah memakai baju compang-camping aja. Kemudian nih baju kancingnya timpang sabala, betambal kada rabit baju, usah asik rambutnya, ngintu jer serharat wali, lain wali, orang gila. Kenapa yo? Tapi ada juga wali majzub itu lain lagi ceritanya, yang majzub itu diangkat akal basyariahnya. Ada juga seperti itu yang memang alihah itu sudah diangkat basyariahnya. Kita kada usah mun belum makamnya, kita kada diangkat mau dihandak kayak itu kada usah. Hidup apa adanya aja, bujuran tuh nyaman hidup nih apa adanya. Diulah-ulah tuh kada rami. Nah, jadi tinggal kita aja lagi. Nah, jadi sebaliknya adalah merendah diri itu kelakuan yang dipuji oleh syara. Karena sabda baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, ma zadallahu 'abdan bi'afwin illa 'izzan wa ma tawadha'a ahadun lillah illa rafa'ahu Allah. Ujar Nabi Muhammad, ma zadallahu 'abdan bi'afwin, tiada menambah oleh Allah subhanahu wa ta'ala, ma zadallah, tidak akan menambah oleh Allah ta'ala abdan, akan seorang hambanya. Tiada menambah oleh Allah subhanahu wa ta'ala akan seorang hambanya, yang mana bi'afwin, dengan sebab memaafkan kesalahan orang yang lain, melainkan akan ma zadallahu 'abdan bi'afwin illa 'izzan wa ma tawadha'a ahadun lillah illa rafa'ahu Allah. Tiada menambah oleh Allah subhanahu wa ta'ala akan hamba dengan sebab memaafkan kesalahan orang yang lain, melainkan, tambahi sedikit di situ, melainkan akan menambah oleh Allah kemuliaan. Nah, sedikit tambahilah, akan menambah kemuliaan dan tiada merendah diri oleh seseorang karena Allah, melainkan meninggikan akan dia oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Artinya mun orang itu tawadhu, Allah akan tinggikan derajatnya. Dan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Jadi ingat, malam halal minta ridha, mudah-mudahan barakat kita berkumpulan ini, dosa kita, dosa mama abah kita, dosa keluarga kita selalu diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan kita sekeluargaan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dimurahkan rezeki yang halal lagi berberkat, dimatikan dalam keadaan beriman, hidup dalam keadaan beriman, qabul segala hajat dunia dan akhirat, amin amin ya rabbal alamin. Afdalul